Pamiarsa, pinaka usaha sajeroning ngeniang kekebalan kelompok, Pemerintah Provinsi Bali sayan nincapang program vaksinasi. Kantos tanggal 4 Agustus warsa 2021, kawéntenan vaksinasi sampun kamargiang majeng langkungan 3 yuta diri. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dokter Ketut Suarjaya maosang ngenénin indik capaian vaksinasi ri tepengan mangkin sampun nglangkungin anceng sané katetapang, yéning anut ring WHO, inggih punika 70% saking wilangan penduduk utawi langkungan 2 yuta diri saking kawéntenan langkungan 4 yuta penduduk Bali. Anut data ring tanggal 4 Agustus warsa 2021, wilangan penduduk Bali sané sampun molihang vaksinasi tahap kapertama wénten langkungan 3 yuta diri utawi 102,76% saking anceng 70% kawéntenan penduduk. Asapunika taler ring pamargin vaksinasi dosis kaping kalih wénten langkungan 900.000 diri utawi 32,49% saking anceng 70% wilangan penduduk. Mungguing program vaksinasi sané sampun mamargi puniki, capaian vaksinasi dosis kapertama pinih akéh kauningin ring Kota Denpasar antuk langkungan 600.000 diri, raris Kabupaten Buleleng langkungan 11.000 diri miwah Kabupaten Badung langkungan 11.000 diri. Dadosnyané panglimbakan vaksin kantos langkungan 4 yuta dosis. Ngenénin indik pamargin vaksinasi dosis kaping kalih, wau mamargi 32,49%. Paiketan dané ngaptiang sida kapuputang ring panguntat bulan Séptémber puniki. Saking kalih dosis kaping kalih sané durung mavaksin inucap wantah nyantosang galahipun. Punika taler indik pamargin vaksin dosis ketiga majeng nakes kaaptiang sida digelis kapuputang. Manut data KPCPEN ring tanggal 3 Agustus kantos galah 3 sandé, wilangan vaksin sané sampun katrima olih Provinsi Bali wénten langkungan 4 yuta dosis. Luiré vaksin AstraZeneca kantos langkungan 2 yuta 500 dosis, Sinovac langkungan 2 yuta 200 dosis, Sinopharm langkungan 22.000 dosis miwah Moderna langkungan 40 dosis. Yudi Karnaidi miwah Winata, Bali Post, nguningayang.